Bienvenidos a nuestro análisis del ventilador de techo Create/Windcalm. En este vídeo, exploraremos en detalle las características y funcionalidades que hacen de este ventilador una excelente opción para mantener tu hogar fresco y cómodo durante todo el año. Tienes en la descripción el link para ver precios. Sin más preámbulos, vamos a adentrarnos en sus especificaciones. Este modelo cuenta con un diseño elegante en color blanco y aspas de madera natural, lo que le otorga un toque moderno y acogedor. Su diámetro de 132 centímetros garantiza una óptima circulación de aire en cualquier habitación. El motor de corriente continua DC de 40 vatios es altamente eficiente, lo que significa que consume menos energía y ayuda a reducir el gasto en la factura eléctrica. Además, su operación silenciosa lo convierte en una elección ideal para dormitorios y áreas de descanso. Ahora hablemos de las impresionantes características que posee este ventilador. En primer lugar, cuenta con 6 velocidades, lo que te permite ajustar el flujo de aire según tus preferencias y necesidades. Puedes seleccionar una velocidad baja y silenciosa para un ambiente relajante, o aumentarla para una mayor ventilación en días calurosos. Con el mando a distancia incluido, tendrás un control total desde cualquier lugar de la habitación. Ya no tendrás que levantarte para ajustar la velocidad o la luz, todo está al alcance de tu mano. Y eso no es todo. El temporizador te permite programar el ventilador para que se apague automáticamente después de un periodo de tiempo preestablecido. Así, podrás dormir tranquilo sin preocuparte por apagarlo. Una característica ingeniosa es la función verano-invierno. Durante los meses más fríos, puedes invertir el sentido de rotación de las aspas para que el ventilador redistribuya el aire caliente que se acumula en el techo, manteniendo un ambiente más cálido y confortable. En resumen, el ventilador de techo Create/Windcalm combina un diseño estilizado con un rendimiento excepcional. Su motor DC eficiente, sus múltiples velocidades, temporizador y función verano-invierno lo convierten en una inversión inteligente para mantener tu hogar fresco y agradable en cualquier época del año. Si estás interesado en adquirir este ventilador de techo, puedes encontrar más información en el enlace que aparece en la descripción. Gracias por acompañarnos en este análisis y nos vemos en el próximo vídeo.